Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar mitra Najah Sehat? Jumpa lagi dengan saya Wanzul di channel yang membahas tentang dunia pijat dan kesehatan kita. Kali ini kita cuma bertemu singkat saja ya, karena kebetulan ada pasien yang bertanya tadi itu obat batuk yang manjur apa, dan dia sudah coba berbagai macam obat batuk tapi belum sembuh-sembuh ya. Ada banyak sekali ya, tapi ini sesuai judul dengan harga yang ekonomis ya, tidak sampai 5.000 bisa menyembuhkan batuk, bahkan sehat kembali. Ya, langsung saja dengan minum tolak angin. Harus tolak angin ya, tolak angin yang sudah muncul ya. Karena ada banyak merek, ada Antangin, ada Bintang 7. Tapi ini bukan Antangin dan Bintang 7, tapi tolak angin. Tapi bukan cara biasa, kita minumnya dengan cara menggunakan air panas atau air hangat lah, tapi mengarah ke panas ya. Dan bila perlu dicampur dengan teh manis, teh celup lah. Nah, kita buat dulu teh celupnya, kita bikin. Setelah itu baru kita campur atau dimix dengan tolak angin. Nah, itu akan lebih cepat karena cairan yang dibawa oleh air hangat ini kan lebih cepat diserap oleh tubuh. Kalau kita minum tolak angin doang gitu ya, itu biasanya tidak terlalu cepat reaksinya. Nah, tapi kalau kita minum tolak angin dicampur dengan air hangat, apalagi dengan air teh gitu ya, itu biasanya lebih cepat meresap ke tubuh dan reaksi dari obatnya cepat sekali. Nah, apalagi setelah itu dipijat, tambah majos. Ya, itu dulu untuk kali ini ya, sederhana saja, tidak sampai 5.000. Paling kita membutuhkan teh manis ya, teh celup lah, yang harga-harga 2.000-an juga cukup lah ya, yang kecil gitu. Tolak anginnya juga yang 2.000-an ya, sekitar 4.000-an ya, nggak sampai 5.000 deh. Nah, insya Allah itu akan cepat membantu proses menyembuhkan batuk ya. Karena kita tidak di endorse, jadi kita tidak menerangkan apa saja khasiat-khasiat yang terkandung di dalam tolak angin ya. Tapi yang jelas ini hanya berbagi kesehatan saja, info sehat aja ya. Nah, mudah-mudahan bermanfaat. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kesehatan Anda adalah kebahagiaan bagi kami. Sampai jumpa.